naimbag nga rabi tayo amin kakabsat ken ni Apo Hesukristo kastamet kadagiti kakabsat tayo nga Pilipino agyamanat iti Dios ti daytoy manen nga gundaway nga impay na tapno umay mangisingasing wenno mangitulod ti maysa nga suheto wenno napateg-unay nga adal nga makatulong kada tayo ang runa kadagiti kakabsat tayo nga nasakaw dagiti nakalingget nga pasamak ti biag dagiti tallo nga bagyo nga limabas ti ilitay nga Pilipinas kastamet iti napigsa nga gengened nga narikna iti Visayas ken Mindanao ngarod kakabsat ken gagayem iti paulo ti daytoy nga mensahe nga innak idanon kada tayo ti tumunggal maysa ket isu ti anxiety. Anya ti makunkuna nga anxiety. Kabsat no anxiety kuna tayo iti simplest form or definition na ket isu iti panagbutbuteng, panagdandanag, panggep iti masangwanan nga aldaw. Ket pudnunay dayta nga iti tumunggal maysa nga Kristiyano ken tumunggal maysa nga tao ket magagaran unay matuukan unay no maminsan nga sumayaat ti panagbiag na ken magunod dagiti arapa-apda isu nga no maminsan ket rumswa dagiti anxiety nga kunkunada ngarod kas pamatalged kada tayo kakabsat palubusan dakman nga basaan iti maibinglay ko nga solusyon daytoy nga anxiety nga makunkuna kakabsat ken gagayem basaen tayo ito kung kuna tinasantuan nga Biblia iti Filipos 4:6-7 ket kunana ditoy palubusan dak nga basaek iti Tagalog nga lingwahe Filipos 4:6-7 Huwag kayong mabalisa sa anumang bagay kundi sa lahat ng mga bagay sa pamamagitan ng pananalangin at daing na may pagpapasalamat ay ipakilala ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos. 7. At ang kapayapaan ng Diyos na di masayod ng pag-iisip ay mag-iingat ng iyong mga puso at ng iyong mga pag-iisip kay Kristo Jesus. Daytoy nga rod kakabsat ket nabatad nga solusyon. So natitumunggal maysa kada tayo numan pay datayo ket at maadaan ti didigra ng runa dagiti kakabsat tayo ti Cagayan, Isabela, iti Manila, ken Rizal, kastamet iti Bicol, ken kakabsat tayo iti Mindoro, saan tayo kuma nga agbutbuten, italeg tayo kuma, tibiyag tayo ken ni Apo Hesukristo. Tandaanan tayo kuma daytoy nga suheto nga adal ngayon tayo binasa iti Filipos 4:6-7 italeg tayo tibiyag tayo ken Apo Hesukristo ti puso ken panunot kakabsat daytoy laeng ti innak maibinglay ti daytoy nga rabii takas kinunak iti nga sakbay nga rugyak daytoy innak panagvlog ket masapul met nga ited ko met to obligasyon ko ken Apo Jesus mangi bingayak met iti sasao ti Apo numan pay Apo siya ni Bernard Gabaon brother in Christ saan nga perpekto managbasulak Apo ngem hanko nga kitkitaen dayta nakapokusak iti inaramid na po siya Kristo iti atonement na dijay Kalbaryo tapno maisalakan na ken kastamet nga may waragawag ko iti pamati ti Apo tapno maisalakan tayo
Daytoy laeng tinak maibinglay ket agyaman ti orasyo. Sapay kuma tamadan kayo iti nalimbong nasimbeng nga panunot ken karirikna nga mangitultuloy ti pinagbiag tayo nga Kristiyano. Agyaman siya ni Bernard Gabaon. God bless you all.